Cä inär, yɛn wä ri diaal, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn tëë ruac mi go̱o̱r ni jɛ lat ni kɔn gua̱a̱m ni. Cu imɛ rɛ̈t piny mëë ni liŋ. La kɔn nhɔk ni banɛ kua̱r banɛ kɛ bɛl. Kua̱r te ruac kɛ na. Tëë kua̱r da̱ŋ diɔ̱k ti te dee gua̱a̱m ni. Ram mi nhiam mi kuäär Uganda, ni Yoweri Kaguta Museveni. Ram rɛwdɛ, ɛ kuäär duŋ South Sudan, ni Salva Kiir Mayardit. Ram mi diɔ̱ɔ̱kdiɛn, wut ɛmɛ mi la cuali, Paul Kagame, duŋ Rwanda. Ala ni da̱ŋ diɔ̱k ti te ni thurnikiɛn gua̱a̱m ɛ ti̱ti̱. Tekɛ kɛ riɛk kɛl. Mi kap kɛnɛ, kɛ ŋi̱thkiɛn. Kap ram mi jɛ wi̱i̱dɛ, kap ram mi dɔ̱ŋ jɛ wi̱i̱dɛ. Ca ŋäc ni ri nyi ŋuan te riɛk mi la jɛ kɛ leadership mi go̱o̱r bä lat kɔn kɔn nuɔrɛ. Ala bi ran ni wä bi ben la kuäär, bi ben nhial, bi ji̱n a kuäär. Thia̱kɛ kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni, kä tha̱a̱ŋ gua̱thni wä bɛcɛ. Mi ji̱n guic ni ti ben ɛ bɔk mɛ dan kuäär, bɛcɛ mäth, kä cikɛ ni diaal bä bɛcɛ kä kɛ, bɛcɛ kä tha̱a̱ŋ nath. Cɛ rɛ wun mi cɔm Museveni bɛcɛ kä jɛ. Wun mi la cuali, ni Paul Kagame, kua jɛ no̱o̱ŋ tet, UN by force. Lo̱k raan wal nhɔk raan, kɛ ta̱yɛ dan ɛ ci tuɔk kɛ genocide wi̱diɛn. The same mɛn Kiir ni kam ŋä ni jɛ kɛ tet. Ŋi̱i̱c kɛ ni jɛ. So mi ji̱n guic jɛ kä ni ri ciɛ ni ti tëë riɛk gɛth thi̱n ɛn min kumɛ la cual dictatorship kui̱ la nööŋ. Ji̱n mi ci ruëc la kuäär. Kä diɛ wi̱i̱ dɔ̱ŋ tëëk ti jiäk ti ci la. Bi mi la cual successor biɛ go̱r. Kɛ ram mɔ runä bi jɛn bi ji̱ kulɔ gaŋ. Bɛ ji̱ wä gaŋ kɛ ram dee ji̱ bä näk mi ci jiɛn wi̱i̱ kuam. Bɛ ji̱ gaŋ, kɛ ɣöö mi dɔ̱ŋ tëëkɛ ti ci la̱t ɛ jiäk. Dɔ̱ŋ dee raan ji̱ bä näk. Mi ti kɛ kuak, ti tëëkɛ ji̱ derɛ kuak, derɛ gaŋ, derɛ family dhuɔrɔ, derɛ gaŋ. So nɛmɛ, idik. So, ɛ bak wec kɛn ɛ kɔn la kua̱r. Mi ci tek ram, mi ci mi gɔaa, mi ci lat bä jek yɛ bɛcɛ. Kä dɔ̱ŋ tëëk ni di lɛt kä ti jiäk, so jek yɛ bɛc. Ɛn ɛmɛ bi no̱o̱ŋ go̱o̱k mi la cua dictatorship biɛ create. Bi jiɛn wi̱i̱ kuam biɛ lo̱k. Lo̱k du kɛ jiɛn wi̱i̱ kuam, bɛ jɔw yɛ bi run nyi ŋuan bikɛ naŋ. Ti ti ruecɛ la wä ruac ina. Bi tekɛ target ko, mi tëëk ram mi jiɛn go̱o̱k dee kɔm du go̱o̱r dee rɔ jay nhial. Mi go̱o̱r kɔm du biɛ go̱o̱r biɛ näk. Ɛ ram mɔ mɔni. Biɛ go̱o̱r biɛ näk. Kä mi tëëk ɛ tuay mi ci rɔ jiɛc ni go̱o̱r rɔ dee rɔ kɔm du dee rɔ go̱o̱r tëëk ram mi ci kɛn choose. So bi nyieny kɛ tuay mɔ, ko ti kɛ buɔ̱m biɛ go̱o̱r bikɛ näk. Ɛn ɛmɛ bi rɛ kul ti thi̱n yɔ kä ji̱ yɔ kɛ pälu kɛ kɔm. Ɛn mi lat yɔ bi kɔm biɛ päl. Ɛŋa mi di̱i̱r kam kɔm. Ɛ jɛn ɔ bɛ wä no̱o̱ŋ ɔ dɔ̱ŋ dee gat di̱i̱r gat wä no̱o̱ŋ la kuäär. Di̱i̱r ram mi ci nhɔk, mi ci guic ji̱n di̱i̱r no̱o̱ŋ la kuäär. Example mi gɔaa kä wut mi la cuali Putin. Putin mëë dan ram mëë la kuäär kɛ nhiam cɛ ti jiäkni kɛn cɛ kɛ la̱t. Mëë cɛ guic ni ɣöö wec kɛ mi wëë jiäk, cɛ wut mi la cuali Putin. So cuɛ no̱o̱ŋ. So mi ji̱n guic jɛ ɛn mi ciɛ jɛ ɛn mɛ, la tëë thi̱n la mi cuali dictatorship la kuɛ create. Kɛn ni kɔn la bo̱o̱th. Riɛk mi la wi̱i̱ a jek rɛy bo̱o̱th, riɛk mɔn. So walɛ dee ji̱n ŋuŋ nhial ɣöö ji̱ ram mi gɔaa, but mi ci wä wi̱i̱ kuam kä cɛ ti jiäk cikɛ wä lat. So ben du piny wi̱i̱ kuam ɛ problem. A la ba riɛk ni ri nyi ŋuan. Jɛn ɛn yɛn ɛn tämɛ wi̱i̱ dan guamɛ ni kä kɔn ɛn kɔn la cual South Sudanese, bɛcɛ. Jɛkɛ jɛ bec bä wi̱i̱ ti kɔŋ, ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ. Kɛ wi̱i̱ tin guic rɔw kiɛn wä lo̱k kɛn wä wecɛ bä dak la kɛn cualɛ la wä la alɛ kɛl nam la cual ŋu la kingdom bi cu te ni jɛn thi̱n. Bi nɛy rɔ kɔŋ bikɛ mi̱th ni kɛn bi kɛn lat ba nɛy rɔ kɔn tin guic rɔw kiɛn wä dee ruec ba päl wä bikɛ wec bi kɛn ruac. Nɛmɛ riɛk la jekɛ rɛy bo̱o̱th mi kui̱c yɛ. Ɛ walɛ mi nak na walɛ rɛy Junub Sudan, kɛn guɔth nak na thi̱n ɔni kä tin diaal in tuɔk rɛy dhuaran. Ɛ jɛn area mani. Ɛn ɣöö la dual kuäär ɣöö ŋamɛ dee rɔ ben ba̱ny wi̱i̱ kuam mi cɛ jiɛɛn. Bɛ raan ɛmɛ guic ɛ jɛn bi jɛ gaŋ bɛ no̱o̱ŋ ɛ jɛn mi la successor. Ram ɔ bɛ lät kɛ bɛ kul lat kä bɛ jɛn puɔ̱ny nɛn kuäär ɛn pa jiɛɛn wi̱i̱ kuam bɛ gaŋ. Kä bɛ permit ni bɛ kɛ lath piny ɣöö bɛ raan bɛ gaŋ. Mi dee jɛ ben, bɛ raan bɛ no̱o̱ŋ mi dee jɛ ben gaŋ. So ni mëë jɛn ɛ tuɔɔk, rɛy tëk mi te kɔn thi̱n ɛ. Ciɛ South Sudan kärɔa, kä ciɛ Uganda, kä ciɛ ɛn guɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Dee kɔn ji̱ wun ni mɛ mi lɛ rɔɔdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, kä kɔn. Mi ciɛ ŋa̱c ɣöö ci mi ciɛ jɛn ɔmɔ cɛ tuɔɔk, biɛ ŋa̱c ɣöö ram mi ciɛ jɛn ɔmɔ näk ɛna, kä tëëkɛ ram mi go̱o̱rɛ, mi dee jɛ kul no̱o̱ŋ nhial, mi dee jɛ kul ɛ kaŋ. Bia cu tekɛ mal, yɛn i̱ diaal kɔn, tin cia ruac ɛmɛ, cia liŋ. Thank you.